Jotono no kolomka subscribe khaidi news o tini hingke paijak sini bukhuk Chintamala Debroma norok to bono sini tongna baksa sini no sairi sini bo ongkha kaisa short film ni dialogue kwrung kok kwrung norok to sini nyama khana bono bini mung kha Chintamala hingke bo chelani baike bwrwi kha bo norok no sai khana rwnai naitongni subscribe khaidi channel no kolomka ani mung Chintamala Debroma hingke norok no thaja thani kok sai khana rwnai kini kangagi atai tamani tabo bom hai ga norok no sai khana rwnai pora lai puro phungnai norok no hingke norok no babak ani lai muje ang nam sumani engkha tabo norok no ang thaja korea sai khana rwnai takhuk agoi bukhuk no hinjago na hingke bukhuk Chintamala nung boro thangai nung nini private part no bike selaiga bike change khake amo kisa sai khana rwnai ano angke Kolkata thangai change khake hingke aran doctor rok ano kaisa certificate burukha nung bwrwi engkha hanai hingke ang to bwrwi norok ano je jaga thangai bo bai mwnai hinui respect rwnai bwrwi ni hisabai ang tabuk chwlaliya ang tabuk bwrwi no hingke norok saima gana hingke norok ano agi bo je bengai ma hai tabuk bengai ma ngalakha tamo hamale ang bwrwi ngi paikya gan mulasiman tongo hingke norok no sao ang tabuk bwrwi ngi paikya hingke norok ano respect rwna rok kisa wansukdi khajani takta bukso hingke norok khwnai nyama gana bukhuk Chintamala ni khoktui hingke bo bahai wngwi swlaikya hingke norok khwnai nyama gana hingke norok naitongni subscribe khaidi news o hingke bukhuk Chintamala sali nung bwsarok ke wngwi naima lukurok no sai khana rwdi khajani takta bukso hingke norok khwnai nyama gana bukhuk Chintamala ni khoktui hingke bo bahai wngwi swlaikya hingke norok khwnai nyama gana hingke norok naitongni subscribe khaidi news o hingke bukhuk Chintamala sali nung bwsarok ke wngwi naima lukurok no sai khana rwdi manai manang already bwsa manai mano hingke ang chwlabai kaijago mano hingke ang bwsarok manai mano khajani takta bukso hingke norok khwnai gana Chintamala tamsaka hingke norok bini khoktui serai keno khana kana hingke subscribe khaidi news o norok kotal hingke subscribe khairwdi tai video no naithokjaka hingke like subscribe khaina tabukdi asung hambai।